Ay ma Irkoy saabu hunkuna wallahi. Koy waymotor ra wayzo din, ngey si dira neewo, nga nda nga ize bonkaanay izo din. I dira ya, manti bonkaanay kay. I ma ka windo ne, ay ma windo ga haagu lossay. Ay ma zankam ganda haray, ay ma banda haray, iri nda izo iri go ga zankam. Iri hinne nda iri windo. Mai gida mo go caro ra. Ay na Irkoy saabu, Irkoy day ma fondo goy. Wallahi, sohõ zamani borey wo kala day suuru. Boro ga tun ga bora fay mafaari kulu si. Banda banda, da hala a ma ka, a koy 12 heures. A kaŋ no kulu ay funa kunfa. Sohõ télévision ra da Irkoy ba. Kaane. No jirbey kulu ay go ga di ni windo ra, baani? Ngey wo calo yanje. Ay go bisa no ay muraadu ra, go ga din kusu ganda. A binde a tun ka ay kar da ganda. Siya no ya. To. A binde ay kurɲe mo ka, a mana ba kaŋ ay ga hã haŋ kaŋ no yanje a ra. Ay ga bay kaŋ i na a kotta no, i goy a ga no, zama doŋ a kaŋ ay ga hã haŋ kaŋ ma ga no, a binde a n'ay gaaray ga ne ay se ay ma ka fu. Ay ne. Da day ne ya. To. Ay koy ga ni kulu. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mate araŋ go? Baani samay. Ɲa, haray no kay ga ay sin saajay ka ay ga ba haru kaŋ. Haru, haru no ni day se kaŋ ni ga ne haru. Ni mana day bumbo da duwan no ay go duru. Koy fun ay boŋ. Haru no ni go day se, ni sinda ɲa no. Ɲa gunda ay se haray no kay ga. Ay wo duwan no ay go duru. Ifo haru ni day se haru no? Ni gonda ɲa. Ay saaji funa ta bumbo da ne. Wallahi wo-din si ga ay guna. Koy ni ɲa do. Wallahi wo si bay. Koy ga ni ɲa hã. Sohõ ni se no hari kaŋ wo. Ay si ga no, ay bumbo sinda haru, sohõ nga day duwan no ay go duru ga hã. Ay sinda haru, koy fun ay boŋ, ay sinda ɲa no. Ka zaara bumbo. Da ba ma si boori. Manti ŋwaari kay, furku yaamo. Manti ay ga no ŋwaari, ni ba mana ay zona no ay ga no ŋwaari. Ay si, manti ŋwaari kay. Salaamu alaykum. Amin, alaykum assalam. Mate araŋ go? Wallahi, ay ga Irkoy saabu. Mate araŋ go? Ba sama wala alboa. Mate araŋ go? Mate ga me? Mate zankey? Mate kaari care me? Mate goro? Mate fu haray? Wallahi, madalla, madalla. Alboa, bismillah, bismillah. Bismillah. Mate araŋ go? Wallahi, iri ga Irkoy saabu. Mate ga hawa? Araŋ go baani? Mate zankey? Mate muraadey? Mate fu haray me? Mate goro? To, madalla, madalla. Mate konno ra? Wallahi, ba kulu ga Irkoy saabu. Wallahi, yaadin no. Ay ya bonkaani yaŋ ba si ne koy day ay do haray. Wallahi, iri kande ni se ba hari kwaara me. Alboa, araŋ go baani? Wallahi, Irkoy saabu. To, madalla. Day mate kaydiya me? Wallahi, kaydiya, alhamdulillah. To, madalla, madalla, madalla. Wallahi, to, day su. Ay ka ga. Za su baani? Samay day no. To, madalla. Ay kwaara Jattu diraw ra ay. Jattu wala? Yaadin ga te. Zaaro no ay fun Majar kwaara faada ra ay ka ga. Yaadin no, yaadin no. Ay ka ga, a kaŋ fun nda game ra. Wallahi. Zama boro si dunya a wo bay. Dunya ciine bay. Yaadin no, Alboa. Wallahi. Ni bay, ay wo koy fari. Ay ka ga si bay i go fitina. Ay ka, ay ne cala se dangay. Cala dangay. Ay ne cala ma koy nga fuwo ra. Nga mo ay ka do, ay ne a se a ma dangay, a ne nga si dangay. A na bay tutay. Ay si nga si dangay. To. Ni go ga ma? Ay go ga hangan. A ne nga si dangay. To. Kaŋ ay na kambo di ga ne ma candi, a na bay firka, a na tutu. To. Ifo no ni wo ni diyaŋo ra, ifo no a ne? Hala da araŋ boori ni ko, araŋ goono ga fitina. Ne ni cala ma naŋ. Mate no fitina sintina te da, ay mo wo-din no ay ga bay ma me a sintin ay kambu ko, ay ma bay kambu ko. Fitina sintina day ti. Kaŋ day me. Fitina sintina. Hõ me. Nga day ti, Jattu wo, cala ne waati kulu, da nga ga bisa ga nga kate jase. Ni yadda? Ay ne Jattu, i go ga goro, ay n'i kulu ce mate kaŋ i go ga goro. Ay n'i hã. Ay ne mate no go ga te. Cala ne da nga ga bisa, da nga kate jase. Da nga na izo donton, a ma ne a ma si koy. Ay kulu ni yadda i ga. Ay, Alboa, ni ka ga ay hã no ay go ga ci ni se wo kaŋ te, wo kaŋ sanno kaŋ i salaŋ ay si boori ka, afo kulu sanno ay go te ni se. Koy te cala no dumni fuwo ra, ni hinne kala nga kala Irkoy, ga ka ma ga daŋ ni hanga ra, ni mo ni tun ga haw. Guna ay kwaara Jattu, guna kaŋ ay kwaara, a mana ay ton. Ni no diya, ni ga ba ra, a ga ba ni. Ay na di, ay na hiijandi ni se. Ya, kaari sanney go sara, wala cimi sanney go sara? Alba, ay koy ma ni bina yaamar. Manti bina yaamar yaŋ no. Danga ay wo, ay ka ga ci ni se no, kaŋ ni wande say kwaara. Alba, boro kulu si ja ma fay. Danga ay wo ka ci, hala day kaŋ ay wo, ay no ni se da amaana da bine folloŋ. Ni mana hin ga amaana gaayi. Ni mana hin ga boŋ te windi koy windo ra. Ni koy ne haray, boro salaŋ ni se, ni tun da haw ni gaaray. Alba, ni ga ni izey dira koori mo. Ni bay iri ma go da nduɲɲo fa. Ka kay ko, ay ya ka kay. Ay ne, ay ga ni fahamandi ni sanni fo no, Alba. Fu, a me sanno no ay go ga deede me. A sohõ kay ka ga ni hã, sohõ bora kaŋ ni ba ra ga bisa, a me sanno no. A me sanno ya day no ni ka ga hã, a me sanno no ni go ga deede ni me patanta. Ni mana ne kala ay sinda ni kwaara gorokasin. Alba, wo-ne manti dottijo sanni no. Wo-din ma ga ni sinda. Alba, ni ga hã. Amma da ni ga barmay, da ni ga barmay, ma afo no cimi, ma afo taarandi. Ay wo kwaara wo-din se ay wo. Albora, manti yaadin no. Manti yaadin. Ay wo, ay sinda sanda kuukandiyaŋ fo, ay sinda sanda yaŋ fo. Alba, manti yaadin. Kay ka ga ci ni se no, sohõ ma ni boŋ guna. Ni wando kaŋ ni ba ra ga bisa ma guna, ma ci a se. Alba. Da ni ga ba, araŋ ma care yaamar. Irkoy ma ni bina yaamar. Iri nda nin kulu, ay wo sanda kuuku sinda ni ga ma. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Da ni ga ba mo, may kara banda mo, araŋ ma tun ga soola. Bismillah. To, Irkoy ma ni alasi. Irkoy ma ni alasi. Salaamu alaykum. Amin, alaykum assalam. Ay ya zamani anzurey wo, Irkoy ma iri ka. Ni izo ma taali te, i ma ne a ma naŋ, a ma ni ga sina, i ma ne a ma koy fu, wo-din se a ma ka ga gere kwaara. Ay cindo kala anzuritaray. Ay si salaŋ. Ay ne ma, hala ay sinda ni kwaara wande, ay sinda kwaara ra mo, ay sinda wande no. Ay, Irkoy se guna ay se, sanni yaamo. Hano kaŋ hane ay koy ga gorokasinay ni se hã dala. Ay nooru kwaara no ay ka. Wallahi da ni wande, ni izo si hangan ay se, a si goro ay kwaara. Ni izo wura no. Iri borey. Mamaki. Salaamu alaykum. Wa alaykum salam. Mate araŋ ga ɲa? Baani samay Allah. Ay ɲa, haray no kay ga ay fun saajo ay ka, ay ga ba haro kaŋ. Haru, haru no ni di ay se kaŋ ni ga ne haru? Ni mana di ay bumbo da dooni no ay go duru. Koy fun ay boŋ. Haru no ni go di ay se, ni sinda ɲa no? Ɲa, guna ay se haray no kay ga. Ay wo dooni no ay go duru. Ifo haru ni di ay se, haru no? Ni gonda ɲa? Ay saaji funa ta bumbo da no. Wallahi wo-din si ga ay guna. Koy ni ɲa do. Wallahi wo si bay. Koy ga ni ɲa hã. Sohõ ni se no hari kaŋ wo? Ay si ga no. Ay bumbo sinda haru, sohõ ga day dooni no ay go duru ga haŋ. Ay sinda haru, koy fun ay boŋ, ay sinda ɲa no? Yo go da bora, a dabari ɲa ga. I konda fu, ay kaŋ go windo ra, ay sanni si ŋwa, ay go ne, ay go ne. Za hano ay baaba ma ga no ay go ne, ay baaba mo ay go di kaŋ alhaalo wo i dabari a ga no. Zama da i mana dabari baaba ga, baaba si goy cindo wo te ya-cine cine. Boro ga bay nangu kaŋ ni gar no, ga koy ga ni arzaka ceeci, ga ka ga i nafa. Boro kaŋ na boŋ te boro se, gomni no boro ga kay bana nda. Ngey no ga ngey boŋ binni. Boro ma tun ka, ay, tak! Tak! Almaney no go ga koy farey ra ya, may gar sanno ma si koy te boro ga. Boro ma zumbu ga koy g'i gaaray. Ay, ni boŋ no masala. Saatu! Saatu! Ay, ni si ga ma kaŋ ay goono ga ni ce no, kaŋ za gay ay goono ga ni kuuwa, ni si tu ay se. To, manti ni go ga ka no windo ra? Da ay go ga ka nga no mate? A se no ay si tu ni se, ba boro ba sanni si no ni ma ka windo ra jina. Man Bonkaano? Ay no ni ga hã Bonkaano. Ay ga ni hã Bonkaano. Bonkaano jirbi hinka neeya. Sohõ ay fun caley do, ay mana di Bonkaano. Nangu kulu kaŋ ay ga bay Bonkaano, koy kulu koy ga hã caley ga ne i mana di a. Yaadin ga ma tun ka bay nangu kaŋ ni na izo daŋ, ma tun ga izo ceeci fa. Kaŋ ni ɲaŋo gaaray, manti ay sinda muraado no fa. Ize alboro no. Hunkuna day si no, nga no ga goy da windo. Ay no ni donton do. Man ga no ay bay koy ga ceeci? Ay guna, Isantu, ni go kay ba ni ga. Ay ga salaŋ, ni ga salaŋ, wo-din a si te ay se. Day ga salaŋ kaŋ ga hangan ay se no. Koyne a ma si kaŋ ay izo ga fa. Wallahi, wa si koy ga ceeci. To, sanni no ay goono ga ci ni se kaŋ si te taari. Da ni mana koy ga ceeci mo, kulu ni ga te wo kaŋ ni te cala se. Hinka ra afo no. Taari da kaŋ Bonkaano dira. Hay kulu si a se kala Bonkaano, Bonkaano. Taari da kaŋ kocciya din dira. Irkoy day ma si kand'a. Wallahi no ay ne ni se. Izo ra boŋ dake yaadin da no a ga te. Manti Bonkaano kay, hay, Bonkaano, Bonkaano. Ay hangay boobo nda Bonkaano, Bonkaano. Irkoy day ma si kande kocciya din. Ay ka day, day no ni daŋ, ay si koy ga guna. Manti Bonkaano kay. Ɲaŋo dira mo sohõ kin ga. A ga bay kaŋ ɲaŋo dira nga bumbo da a si goro. Hay kulu Bonkaano, manti Bonkaano kay, kala Bonkaano. Sohõ ay di ga dira, ay di ga dira kala ay farga sohõ. Day fulanzam ga ban, ma tun ka koy. To, fondo fo no boobey boro gana kaŋ ga koy gallu? Sohõ ba ay koy gallu, man ga no ay ga zumbu? Amma Yunusa yaŋ go no ay se, Taysamu ra day no ngey bumbo ga goro. Ay ga goy Taysamu ra no, ga di Irkoy do ga naanu mate kaŋ a ga te nd'a. Da boro na ni boŋ te, boro kulu a ga te day no, da Irkoy ba. Boro ga koy, da ni muraadu bay. Ay ma tun ka koy, ay ma to koroŋay ga, boro ma du ga du loora no. Wasu ba diya. Ranar kocciyo dira windo ra, kala day munaficitaray kaŋ sohõ ay goono ga di. Goyo hay kulu muraadu no si te. Ha? Windo a ga haabu no, sohõ kulu goroŋay fito no. Subu goroŋay si du ga ba furo ngey fuwo ra subu se. Salamu alaikum. Amin alaikum assalam. Mate araŋ go, ay baaba? Zainabu. Ay baaba, araŋ mana maa Bonkaano laabaari hala ka sohõ? Ay, kay ba sohõ ay fun ceeciyo do, ay ka ga ni ɲa gar. A go nga munaficitaray ra. Ay ga salaŋ a se da a ne ay se hala nga no ni dirandi. Ni bay ma goy, ay goono ga ci ni se ma si goy se ni ɲa. Zama ni ɲa wo a muraado sara. Wo kaŋ go hamo ra day wo go bay a ga. Wo kaŋ go hamo ra ay go bay a ga. Amin, amin. Ma haggoy da ni boŋ, ni wo ni arme no. Ma si ma ni ɲa sanney goono ga ci ni se. Ize wayboro ni ga ni boŋ te boro no. Ba ciine ize wo ɲa wo no. Ma si hangan ni ɲa se. Ni ɲa munaaci kulu si a bana. Ize albarkante no ni ga di, ga di ize kaŋ hala ize albarkante. Kaŋ ba do hari da a ga du a ga a sambu dake ni ɲa se meyo ga. Nga no koociya ga te jirbi hinka a mana ka windo ra. A si ay hã, a si ay hin. A si koy ga ceeci, a si nga hã kaanu a se day no. Ay baaba, ni wane bankaaray hanno boŋ no ni go ga goy nd'a. To, manti bonkaani no si no. Bankaaray mo go no, bonkaani si no, manti ay tilasu no me. Ni bay bonkaani go no wo, ay si a te, ni mo ni si waana. Koy, Irkoy ma albarka daŋ ni ga ay se, koy. Ma goy day ma si ni ɲa gana. Naŋ ay ma ka koy ga du hari kwaaray ga bumbo. Zama ay si ga ma wayna din a go ga furo ay hamo ra. Baani mo, kaŋ ni go ga goro ne nangu waani ra. Wala araŋ kawye borey wo, da i ne araŋ ma ka gallu, ya-cine no araŋ, i ne araŋ ma ka te, nangu waani ra no araŋ ka goro. Baani. Wallahi man bay. A ke taalimey, nangu waani ra no ne. Kawye no ay fun wallahi, sin go tun no wallahi. Iri wo iri ga miila baani wo zay no, a se no ay ka ni do, ay ka ga ni hã mo baani. Baani mo. Ay manti zay wallahi. Kawye day no ay go ga kulu ay windo ra wallahi, sin no ay si ba day si wallahi. Hala day no ay to nangu fo ma ka gallu ga di mate kaŋ no te kay ka no. Da ga taalimey ga tun dira. Goy no ay go ga ceeci wallahi, da araŋ ga ay sambu. Goy kulu kaŋ ni no, wallahi ay ga ba. Araŋ ma ay sambu wallahi. Wallahi. Ay ga hin ga te ni se do ga ne, iri ma koy iri ma di mai gida, peut-être a ga hin ga du ni se nangu kaŋ ni go ga kay ko hala. Hallelujah. Wallahi mo ay ga ba ra wallahi, jinja ay se wallahi. To, ka iri ma koy mai gida do. Wallahi to. Mai gida, koociya wo no ay kate, koociya wo no ay kate, zama ay di a no a go goro noodin da, nangu kaŋ simay din go goro, nangu kaŋ i ga simay din. Ay di a go goro, après, ay ka ga hã mo baani, ifo no a go goro ga te ne, iri wo, ay wo ay miila ba zay no. Après, a fahamandi ay se ni situation kaŋ ra nga go, a na nga dira kawye no, ga ka kwaaro gallu ga ceeci quoi. A se no ay ka hambara araŋ ga du a se dogonay. Zama a wane harka ga, a ga bakarandi gumo quoi. Harka ga bakarandi. Ay ka hambara araŋ ga du a se dogonay hala araŋ ga sambu goy, goy, goy banda quoi. To, ay kwaara, kawye no a fun. Kawye no a fun. A ne nga ga goy, nga ga ba goy. Ay ne a se da day a si nga boŋ di, a si nga boŋ bay. A si bay haŋ kaŋ kate nga kwaaro ra, a mana to ba ay ma kate a mai gida do wuce a se. A ne nga ga goy, nga ga kay ga goy normal. A se no ay kate a. Zama iri wo iri si ba bandi batama wo ra. Mate a si zay? A ne nga si zay. Wallahi a si zay. Est-ce que ay si ba secret ay se ka ga genge, ka ga sigara ya taba ya, ay si ba ra. Wallahi wo-din kulu manti ay ga. Wallahi wo-din kulu manti ay ga. Yo, kare ne wo. Ya-din day no ay fahamandi a se. Ka go ne wo, vraiment. Ni kay ni goy, vraiment ni ga ma kaani. Wallahi no, ay wo a se day no ay ka ne wo, wallahi. Araŋ ma bay se haŋ kaŋ ga hay. Ay sinda ba nangu kaŋ ga kani, wallahi. Wo day no ay fun kawye, wallahi, ay si bay hay kulu kaŋ ay te ne sohõ no, boŋ maayo. Ga ti kaŋ maigida wo di ay, a ne ay ma ka araŋ do ne. Ko maayo sinda ma. A ga fayro daŋ ni kamba ra. Ni ma daŋ kena banda. Sa, ni ti sintin. Ni di a fara. Salaamu alaykum. Wa amin alaykum salam. Zarma Zeeno. Maygari, araŋ go baani? Wallahi, iri ga Irkoy saabu. Mate gaaham? Baani. Day mate jirbi? Day mate gaaham? Mate fay care? Mate zankey? Ay kunfandi nin fa. Wallahi, mate araŋ go? Da ta day baani. Da, wallahi, alhamdulillah. Amma baani si kayna, Zarma Zeeno. Alhamdulillah, maygari. Yaadin. Ay ga fay ni day no. Wallahi, iri mo day. Ay ne mo ma ni zuure. Wallahi, a beeray ga wallahi. Mate araŋ yaalo? Wallahi, iri ga Irkoy saabu. Mate jirbi hinka? Wallahi, alhamdulillah. Mate zankey? Wallahi, zankey, alhamdulillah. Ay, kula, iri mana ma taali. Konday daray se fa. Wallahi, ya no maygari. Ni bay sohõ haro wo. Ay bari yo sohõ ce booso, ay na bora ce, a ma ka ce booso ka. Wallahi. Ay si bora dorandi. Yaadin no, yaadin no, yaadin no. Kala day suuru. Wallahi, yaadin no maygari. Day mate fay care? Alhamdulillah. Irkoy ma dogonandi. Mate araŋ kay day, a da si da araŋ do, alhamdulillah. Alhamdulillah. To, madalla. Wallahi, ma mate. Madalla, madalla. Amma Zarma Zeeno ba kaŋ ne baani, ni si ba baani no. Maygari, samay, samay, samay day no. To, a boori. Samay day no. A boori. Ni bay alsilaamataray ra bumbo i ga ba ɲa fo. Wallahi, nga bumbo no ga boori gumo gumo. O, zama araŋ wo ni bay araŋ go guna. Wallahi. O, araŋ si du ga di day mate ga me. Kurukay da hanno alfagey. Wallahi, yaadin. Kosongu, kosongu. Wallahi, wo-din ya kaŋ su. Da boro naaru, i ma ne zama se ni te bonkooni. Wallahi, yaadin. Sohõ iri hari banda ga gogo. Wallahi, ay ne, day si fuwo ce ga ay go barma jinde. Yaadin, yaadin, yaadin. Za kaŋ zambi fo no ay bay ma ka. Ciiti fooyaŋ, barma do no ay ga te fa. Faada wo go no day no. Alhaji, a kay wo-din. Ma to da, ma to di ma ga no araŋ go ne. To iri bay no. To, baani. Man kaŋ i na ni daŋ talkey jine a kala suuru. Wallahi, kasu, kasu. Wallahi. Day mate fay care? Wallahi, alhamdulillah. Zabi fo no ay go no ga ne ay ma ka koy di maygari. Ay ga fay maygari. Ay ne sohõ ba fari fondo a na si ni ga sambu. Ay haagu day ga di maamaaci. Jirbey banda day go fongu ni ga. Wallahi, faado ra. Wallahi, wallahi. Ay na zanka fo donton bariyo boŋ, ay miila a ma koy ga sambu soso. Wiiza ay miila araŋ kawya ra no a go, a bisa. Wallahi a si do haray. Ni bay iri do haray soso kooni bumbo da a naaru no jirbey. To, a boori. O, a na izo din kaŋ go yamma haray no, a ma ka gallu ga nga tirey din hanse, a ba ma konda. Garbay no me. O, a ba nga ma konda wane funay. Garbay. Madalla, madalla. A na sanni te ay se faado ra. Nga day no, nga day no. Yaadin no. Nga day no, nga day no. Yaadin no, yaadin no. Wallahi, same, same. Wallahi, maygari, iri ga fay care. Yaadin no, wallahi. Wallahi. Ay ne ay ka ga di ni bumbo, zama ay gonda hayo kayna fo kaŋ ga ay ra ga za ga kay. Wallahi ne ni se. Ay kwaara bonkaana din me. Oho. Wallahi maygari, hunkuna ay gonda jirbi hinza kaŋ no ay faya. Jirbi hinza hunkuna. A naaru no? To, wallahi, Allahumma ya'lam. Ay ya day ga bay kaŋ nangu kulu kaŋ ay ga ba kulu, kulu no ay na ce cemandi. Caley kaŋ ay ga bay kulu do no ay koy. Ni ga koy ga guna no me hala i mana konda gooro banda boogu. To, jirbi banda din kay ma, sanda yaŋ go no ga ni ga konda nga anzurey se boogu. To, ay koy, ay ne i ma hã ay se, i ne a mana koy boogo do. Mate? Wallahi, i ne a mana koy boogo do. Sohõ, ay ya, ay si bay day mate kaŋ ay si ya, sohõ laabo te, ay ya, ay di ga guna kala boŋ. Ay ne, to, ma gana ay ma ka ni do, ni ma feeri ay se gaayi kaŋ yaŋ ga maan nin din. Wo-din wo, manti ni jine no a ga te. Wallahi. Wa si boŋ. Da Irkoy Taala yadda. Parce que boro si bay izo kaŋ ga ni nafa. Wallahi, boro si bay. Bonkaano iri kulu wane no. Wallahi. Ay wo gay da. Zanka lakkal ko. A do sorro marje a konda ay bariyo bangu. Kocaari, Kocaari, Irkoy ma albarka daŋ a ga nangu kulu kaŋ a go. Yaadin no. O, nangu kulu kaŋ a go. Sohõ mate kaŋ iri ga te. Ay ga doona dankaro ce no. Wallahi kay. A ma waasi za fondo kala gooro. Wallahi a ma waasi. A ma koy kala booyey bangu. To, madalla. A ma kar bora kulu ma ma. Wallahi to, maygari. Wallahi mo maygari ay ga ba kambe daŋ zama Kocaari ay si kani. Wo-ne wo a ban, insha Allah. Ayo, kaw bumbo da kaŋ ne koy ay ma ka goro do ga su do a gay fa. Jingar taaro kaŋ boŋ ni go goro. Ay ne ay ma alwala no ga ka ga naafila. Wallahi yaadin no. Kala ay ma ni jinde fa. Wallahi yaadin no. To. Wallahi mo. Irkoy ma dogonandi. Amin, amin. Irkoy day ma dogonandi. Amin, wallahi maygari. Zanka fo no ay ga di a ma ka koy doogari ci ay se. Wallahi maygari. Araŋ ya araŋ go day ne. Ay na ay si no ba hawyaŋey wo, abba na ay bo mo koy da kaŋ ga du. Hawyaŋey ya to kala suuru. Hawyaŋey ni di i farga, i farga wa. Ya iri wane iri ya i so iri a si bay iri do hawo dooro no ka. Kala suuru. Deena wo kaŋ ga deena ay di wala buzugo wano. Hawo din buguzo no a ga ŋwa ga se. A na hasaro te. Leeday no. A na hasaro te. Ya no, leeday no. Bay banda i n'iri ce. Yaadin no. Gooro banda i ne bonkooney ma ka ga margu, marga go no kaŋ i ga ka te. Loktorey mana ka. Wallahi mo, wallahi mo. Sohõ mo suba zeena no, iri si hin ga daŋ almaney se. A yaadin may gari araŋ ma ga foori ra, zama ni manti a no ni kambe daŋ. Iri wo iri kaŋ go banda no ga maray. A ga te guna sohõ. Iri no ga maray. Iri ga haw daŋ, wo kaŋ ga iri jin no iri goy da. Wallahi. Bonkaano wo iri ga fe no. Wala bine. Inshallah. Ay wo kaŋ ne, hano kaŋ hane ga ay kwaara far no ne kwaara, iri goono ga jeeni, ay goono ga ne a se, wallahi bonkaano ni goy. Kala i koma albarka daŋ. Zama ay ne a se hayno te, hayno boori furo mana zo. To, alboro folloŋ kaŋ go hayra se, a ga jaŋ ga goy. Da manti sohõ zamani si no binde. Ay ne ay laasaabu boro ma gar ay na ɲaŋo din jaŋ ga saba ga sinaa din no na koociya bina se. A'a, wo-din ma si a daŋ ni lakkalo ra. Wala ɲa wucco din mo no goono ga taasi hankali. To, afo go no, zama a doona ga salaŋ ay se a boŋ farey no a se a ma hangan ay se wo kaŋ ay ga ba ga ay ne a se, a ma si saala, a ma koy ga te hay kulu kaŋ a ga te. Hay kulu kaŋ ga da a gonda zangu a ma ne a se. Ni bay ɲa waycey wo, kala suuru. Wallahi. Kala suuru. To, ni bay ay na boro yaŋ daŋ ganda, ay ne i ma hay se, iri ma manti nga nda ɲa, ay wo, din ifo no i ga ne zarma, i ne wacina koŋŋo, manti nga no si ga ma care se. To, kala suuru. Wo-din mo ga hin ga bi ganji se. Iri ga fe day no. Wallahi ne, ne se ma ziibi kaani bina ra, ma si sikka kulu daŋ. Wallahi to. A ga hin ga te a koy ceeci no, Irkoy ga hin ga arzakandi. A ga ka ni ga di ni ɲaŋ taabi kaŋ te ga bisa. Wallahi Irkoy ma te. Da a ka mo, ɲa wayco ga hin ga ba baara ga bisa nga ize gunda. Wallahi Irkoy ma te. Parce que ize wo a fattayaŋo no ga boori, da a ka a ga hin ga arzaka, Irkoy ga hin ga arzakandi. Wo-din ma si laasaabu kulu te ni ma. Wallahi cimi no. Inshallah. Wallahi mo ay ga ŋwaaray Irkoy ga no, kulu kaŋ a go Irkoy ma ba funandi. Wallahi. Dogonay ga Irkoy se. To, may gari. Ay ga miila, ay ga hayo ga taamu. Aha, to. Ay ga ne ay ga taamu taamu day ga to fu haray. Irkoy ma ni karaama tonton. Ni ma Irkoy day ma zaaro boriyandi. A beerey ga wallahi. Irkoy ma araŋ no dogonay araŋ go. Amin, amin, amin. Wallahi Irkoy ma di araŋ se. Amin summa amin wallahi. Madalla, madalla. Sohõ koy mo ay ga ce ga di mate kaŋ iri ga hin ga te. To, madalla, madalla. Alboro folloŋ kaŋ Irkoy na boro no. Ay, Irkoy. Day ay si goro nda muraado. Ay ga waasi no ga dondon karo ce a ma hayu. Zama wallahi koociya din lakkalkooni no. A ga goy mo no, a ga ka da mari hayray se no fa. Ay ga haw daŋ no. Inshallah. Alwala mo boori ay se na. Salamu alaikum. Mate ga, mate goy? Ni go no? Chef, salamu alaikum. Wa salam. Ça va? Mate ga? Alhamdulillah. Mate ga? Ça va. Da ko ne ay ka tare. Wa araŋ ma goy da. Ko ta nan koy. Mate ci a se, goyo moto kaŋ no borey ga te da règlement wala? O, i ca se, ay ca se. Danji si no, zaytaray si no, ma kay goyo. Ay si ne, ma te ya-cine, ma te ya, ma te ya. Goma. Nango haw no ni ga ni bora ba, ay bay day. Ok, to, d'accord, let's go. Parce que goyo duma, goy no kaŋ ga ti ga te da. Voilà. Nika, mate. Voilà. Ouais. Allez, voici, voici. kani. Zama waati no ay ga ne a ga, waati no a ne ma laana. Wa ka no, c'est bon, wala? Alhamdulillah, mate ga? Wa go an boy fa. A koy, a koy. Da boro si goy wo te, boro si goro ne fa. Ma ga ne kan. Ma ga ne kan. Ok. Nga wo, a sinda hayo fa, a no boro ga daŋ nga boro ra, wallahi. Wo-din yaŋ ban wala? Ba to ya se sa. A boŋ kaani, mate hayo way ma. Koy boŋ kaano, gari ga no malkofa, talka saabara, cika no ma, mai gari daban, mai iko daban. Mai gari ma za koytara, talkey mo ma za goyo. Mumunu koy boŋ kaano. Merci ka. Ka waasi, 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 waasi. Inda araŋ kulu. Ay ya za biyey ma ni dontono din bo. Wallahi, wayna no kaŋ ay ga, zama ay go hala fari. No ni ba dontono te ay ga. Wayna kaŋ ay ga, ay di ciino fo yaŋ se, mana hala mo bo. Wallahi, alboro fo no ka da nga cahã komay. To, mai gari. A ne nga ize no daray. To. Ay ne hala a mana koy boogey do, a ne a mana koy. Ay mo ne waasi, waasi, i ma ni ce ni ma fe. To. Zama hunkuna ize alboro wo windi ganji no. Wallahi, yaadin no. Waasi, waasi, ay ga ba ma sintin ay se zay windo me. To. Da Irkoy Taala ba ma feeyaŋo te jirbi hinza. To. Insha Allah. War ga ba war kuubo banda borey. Zanka arwasu fo no daray kaŋ se i ga ne Bonkaano, boro kaŋ di a bora ma ye Irkoy se a ma konda mai gari kwaara. Ok, wa te waasi waasi k'iri to. K'iri to. Oh. Wa te waasi waasi ma. Suuru. Suuru. To, te waasi déjà k'iri ma. Bonkaano. Ha? Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Mate ga? So, vraiment, ay ma ka ni do. S'il vous plaît, te giri taaki, ni go kaŋ te, vraiment, ay ma ka ne. Comme a fan, déjà, a naaru. Donc, sohõ, ay ga ne, ay soto na me kulu confier i ga, i ma gérer i se. Wo kaŋ i ba ga ne ya. Moota feere sima, moota, en tout, mi a mende, ni ka mana go sohõ. Ni faham wala? Sohõ, ay wo kay, ay mana frein zamu. Kayna. A si no ga ni ce susu, sa ni ma di. Wo kaŋ ga te. Wallahi, mai gida, ni bumbo ma ni kaani. Zama boro kaŋ si boro bay, boro ma fun kawye, hala kawye ga ka ne wo. Boro kaŋ si boro bay, ca si boro bay, kaŋ ba ma ka naanay boro ga, mate kaŋ naanay ga. Ay no hin ga ni fondo goy. Wallahi, ay no hin ga ni fondo goy, wallahi. Saabu, wallahi. Ay no saabu, wallahi. Wallahi, ay no saabu. Ma ni kaani gumo-gumo. Ko day min naŋ se. D'accord. So, si, wallahi. A me kulu ni san kene no. Donc, c'est pas la peine que ni bon taba ni ngo son. Déjà, moota ne, des fois ka to. Wa, l'essentiel que a ma te goy hanno. Comme a ga ni bay déjà goy hanno te. Merci, wallahi. D'accord. Merci. Irkoy beeri, Bonkaano jiiri gu ra no koociya go. A m'i feeri, feeri kaŋ ba feeri hinza. Ha? Irkoy Taala day ma te koociya go banda ra. Ɲa ceeci, baaba ceeci, kaayi ceeci. Irkoy day ma te koociya go banda ra, Irkoy day ma ni margu. Irkoy day ma te ni se baani wane. Mooto ne binde, mooto folloŋ no ay di, mooto ne binde si wasa. Iri kaŋ iri ga zaaro ra, iri ga mooto 16 ŋwa. Sohõ mooto folloŋ no ay di, kiliyaŋey kulu ay n'i noorey ta, i go ga ka ga si ma hã. Alhaji, ba ni samba mooto ay ma ka, wallahi, ba sohõ boro yaŋ go ne wo gaayo. Oh, to, ok, problème si no. Oh, to, araŋ ga manti tun. To, problème si no. Déjà, sima ga ba ga ban bo, da ay kulu si no magasin wo ra. Ok, to, ay go ga i batu. Ok, ok, to, problème si no. No, ay ce din bine. Kon fondo go sohõ ya harkey no kala ya sintin ga yo se. Baaba no ay ga ce, baaba no ay ga ce. Ay ma ce. Kawye borey din mo, a ma si koy te i portable din ga bu. Assalamu alaikum. Wa alaykum salam, baaba, mate araŋ go? Bonkaano no, Bonkaano no, ay no Bonkaano. Wallahi, baaba, ay ga Irkoy saabu, baaba. Mate ga amay day? Mate waybora yaŋ, baaba? Wallahi, ay ga Irkoy saabu, baaba, taali kulu si no. Baaba, sohõ araŋ moori ban, araŋ dukuri ban. Da Irkoy yadda. Wallahi. Wallahi, baaba. Sohõ day, ay gonda anniya no kaŋ ay ga ba day, hala ay ga ka, ay ma samba araŋ se nooru. Déjà Makka koyyaŋo to, araŋ ga koy hajji araŋ nda waybora yaŋ. Oh, baaba. Ay na ba day, ay na ba fari yaŋ day no-din, araŋ gorgasiney din jarga. Oh, araŋ gorgasiney din. Manti nga, Alhaji Cindo. Oh, i ga ne day, i ga ne day, Cindo yaŋ ga ne day. Oh, to, sohõ i go hayo. Déjà a ne nga ka, a ga ba faro, a ga ba ga faro abandonner mo da no. A ga ka, araŋ ma sintin ga koy ga far. Ay ga goyzey noorey da hayney kaŋ araŋ ga day da ay way, araŋ ma yaŋ. Oh, da Irkoy ba i ga ka. Baaba, wallahi taali kulu si no. Wallahi iri ga Irkoy saabu. Wallahi kala suuru, baaba, kala suuru. Day ka kulu ni di care, gay ga fayyaŋ kala day yaadin no, baaba. Aha, to, salaamu alaykum, baaba. To, baaba, zaaro ma boori. To, salaamu alaykum. So, magasin wo-din boŋ koy di mate kaŋ no a go. Ayya, hala fo mootey mana ka.